I love you, baby. I love you too. Kai, you're so sweet. I suppose sweet now, be Benin boy. I sweet normally. I was feeling it here. It was so If I knack you, you no feel am for your womb. You know say no be me knack you. I was feeling it, baby. Na me be, na me. It was so sweet. Na only money I no get. Why you just burst into my house like that without knocking? Bella, what's the problem? Abigail, what are you doing? Like, I don't understand. What do you mean? Jesus, ah, jeez, what the? Abigail. Yes. In your matrimonial bed? How is that supposed to be a problem? Who is she? Baby, relax. She's my friend. The meaning of this nonsense? How is this supposed to be my problem? Yes! Abigail, why you wicked like this? Abigail, why you wicked like this? Abigail, wetin this man never do for you, Abigail? Abigail, this man, na him make sure say your mother no die. This same man, na him train your brother, fly am abroad. This same man don do everything for you. Even me wey dey here dey talk. Abigail, na this man even dey support me. Abigail, wetin this man no do for you for the sake that he love you, Abigail? Babes, yes, he has money, but I'm not satisfied with what he's giving me in the bed. Wait, wait. I'm not feeling it. Satisfaction? I'm not feeling anything. Satisfaction? Yes. Na go make you carry man come on a matrimonial bed? Tomorrow na divorce, you go talk say na the man be headache, na the man be problem. If e no dey satisfy you well, why you no go discuss am with am? Why una no go talk am together? And before you marry am, you no know say e no dey satisfy you well. Why you marry am? Or is it because of the money? The day una dey date, you no see am? Na after e don marry you, fit do this kind thing for am. Why una wey be women wicked? Abigail, why you wicked? Shut up! You have no right to barge into my house and start. I don't understand. Oh, yes, why you go wicked? When una dey date, why you no tell am say you no go fit marry am? Why you marry am out of pity? Come dey cheat on am. Abeg, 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 it's okay. I'm tired. It's my life. Let me do what I want. What's the problem? What is wrong with you? And you, you idiot. Don't, Jesus, don't ever try. Which kind talk now? Idiot of a man. By mistake, wasted sperm. If na person do this kind thing to your wife, how you go feel? Calm down. Wetin is, why you insulting me? Feel. God forbid. E no fit happen because I go satisfy my wife well. So e no fit happen. I carry am come. Na blessing. Na factory. Factory fitted, so e no fit happen to my wife. I only came here to do my job. She will pay me. I will satisfy her. No be me say me husband no dey man enough. Abi? Wetin concern me with that one? Jesus Christ. Hey! In their matrimonial bed, you wey be man, if e tell you make you do this kind thing, why you no reject the offer? Why? Na my work I come do. Hey, stop! No put word for my mouth. She invite me, I come. I work, I come do. She pay my money and I leave. Nothing concern me with matrimonial bed or anywhere. Which kind man you be? For their own matrimonial bed. Wait, wetin you dey talk? Which one be matrimonial bed? Na matrimonial ties we go for do am. No be bed we go do am before. See, no insult me o. I know myself. Honey, it's okay, it's enough. I don't like this. Look, I don't like what you're doing, o. You dey even dey get mouth, you. Shut up! No. Make I shut up. No, yes. It's okay, it's okay. Leave. Let me just go. You no go. Don't have business with that one, abeg. See, make I make you understand something. Una wey dey always dey sleep with married woman, even if e no affect you now, e go affect your children, your children children, your generation, and till eternity, that thing go follow them. Na so they go dey always dey sleep with their wife. Enough, abeg. Na so they go dey always dey. No, I no dey try insult you, na reality of life. It's okay. It's like, I don't understand. They insult me now. I no dey beat women. If not, wetin I for use your eyes see? You for no like yourself. No, no, I can't take this now. I'm telling him sorry. I can't take this. I don too pass this level. I'll talk On top wetin? This useless girl go dey insult me. It shall never be well with both of you. After una say na me be the problem. It shall never be well with you. No, don't worry, don't worry. We'll see later. We'll see later. You, no be your fault. We'll see later, abeg. Come on. Honey. Just get my phone across. Honey, honey, honey. No, no, no. Which one be honey? What is wrong with you? Is it your husband? Mad. I don't understand. Is it your husband? Why you calling him honey? Why? Why you this wicked? Why you And how is that your problem? What is wrong with you? Do you remember that you're in my house? Fine. Don't let me call the police on you. You are very stupid. Get out! Abigail, it will never be well with you. Get out! Nonsense! Get out! Get out! Get out! Fuck!